New Free, lŏm kơ čih čang, met khua ôm dôn ƀôn sang lĕ mơi găp khăp iêng. Tơ anai mơ̆ dŏ ayŏng adơi sui thŭn laih. Mlan laih ka tơ̆ng ƀuh ôh ƀiă thŭn pham râo anai. Kơčưm thŭn 2025. Snăn dŏ ayŏng adơi tơ̆ng bĭt, čang mơ̆ kơ ñu mơ̆. Ti tơlơi truh, ti la dăp ngư adơi, msĕ si ti ƀuôn Y. Sa Ea Čư̆ Krŏm. Sa Ea Čư̆ Krŏm. Krŏng Pa tỉnh Gia Lai. Tỉnh Gia Lai anŭn. Sơngă ih, tơlơi mơ̆ng thŭn pham râo anai sơngă tơlơi đăp năng mơ̆ ƀôn sang adơi mơ̆ dah tơlơi rơngă kơtang msĕ si thŭn hlâo mơ̆. Tơlơi anai kơ ƀu hmâo lĕ măt mơñai ƀôn sang ta. Čih tơlan yơh. Tơlơi thŭn mrâo mĭn lĕ pơmăng lĕ ƀuh Yuan čang thâo huĭ thâo mưn lăng lĕ. Čih kơtang čih yơh Yuan ngă. Ngă anŭn. Yơh tơm brơi tơm dih anŭn. Yơh tơlơi lŏn hma anŭn. Jing pô sang ƀu ƀuh ôh ƀu hma. Nao, nao. Laih anŭn pô sang kơdơ̆ng ƀu nao tơña mơ̆ ƀu sang dih. Djăp hma, djăp mơdê, mơdah yua đa, yua mkă. Yua mkă, yua tơlơi, yua mkă, yua mkă, mkă hma yơh. Tơm đa lĕ tơlơi, mơ̆ pô sang mơ̆ dih mkă hma lĕ, tơm hĕ, tơm hĕ ƀing ngă ƀơi đa. Anai lĕ, nao mkă đa. Wơ̆t pơ xã, wơ̆t pơ huyện, wơ̆t pơ plơi, ƀing ngă bruă pơ tơm Yuan yơh. Nao mkă đa hma ƀing gơ̆ djăp hma lĕ, djăp čư̆, djăp anŭn yơh, djăp đơ hma anăk čơreh ƀe ta, yua mkă, yua čih, yua đa, yua mkă abih yơh. Tơm ƀu ƀuh ta pô sang pô hma. Tơlơi anŭn kơ ƀuh lĕ tơlơi mơak mơñai tơm mơ̆, lĕ tơlơi đaŏ ăt msĕ mơ̆. Noel kăn mơak lơi. Ƀing tơlơi khŏl anăk Đêga ta ƀu đưm đă lŏ đaŏ, đaŏ lâo tơ anŭn Yuan kăm mơ̆ Yuan nao anŭn. Jing Yuan nao phă pơrai nao čơrai abih. Tah tal lĕ jing tơlơi khĭn jơnum khĭn anŭn tah. Lĕ nao đing nao ñu kĕ kĕt brơi lĕ nao ñu brơi jơnum anŭn. Mơ̆ ƀing anŭn, tơlơi ƀing lĕ riêng lĕ mơ̆ thâo yua ta anai hơi mơ̆ ta, ƀu mơak ôh. Anŭn tơlơi anŭn kơ ƀuh yơh, kơ lĕ la kơ dih. Lu tơlơi čih yơh, ƀiă sa lĕ la kơ wơ̆t ƀu djơ̆ dih ăt msĕ mơ̆. Ƀiă gơ̆ ƀu treng ta đơ mơ̆ Yuan ta dŏ anŭn. Yăm lĕ ƀôn sang ta ƀu lĕ. Yuan thâo trŭn nao kơ mjing, yua nao thâo xây dựng ta ƀuh ôh, kơ lĕ, kơ tŭk mĕn. Jing ƀing ƀơi xã phối hợp ƀing ƀơi huyện, ƀing địa chính xã. Lah. Ñu nao đo, đo ñu ƀơi diện tích, čang brơi cấp sổ đỏ anŭn jing. Tơmô, tơmô tơña pô, tơmô tơña pô hma, pô sang ôh. Ñu čang cấp sổ đỏ jing. Jing nao đo anŭn mơ̆ đĭ, đo anŭn jing thâo, đo mơ̆ ñu hơi anŭn. Đo lŏ ƀing ñu tơmô ƀu ƀing ƀôn sang, ƀu mơ̆ pô hma, mơ̆ pô sang ôh. Ñu anŭn, ƀiă anŭn, ƀiă ñu đo čang brơi cung cấp sổ đỏ. Thẻ đỏ ñu pia anŭn. Snăn mơ̆ ayŏng amai adơi ti ƀôn sang adih anŭn. Lŏn ala hma mơdê ƀôn sang adih anŭn. Msĕ si ñu thâo yơh ñu nao đo. Ñu pia ƀing địa chính phối hợp ƀing ñu pia huyện mơ̆ dah tỉnh ñu trŭn nao. Ñu anŭn. Mkă lăm hma čang brơi thâo diện tích, bao nhiêu diện tích, hộ gia đình. Ƀiădah lu anŭn ñu nao tơña mơ̆ pô sang. Ñu riêng wai ñu Yuan lĕ ƀơ anŭn, mơi lĕ mpông, mpông trăp. Mpông anŭn mpông ih, hay lĕ mpông kơ pô mkŏn. Ñu phải tơña ñu đo mơ̆. Anŭn chính xác. Snăn yơh, tui si kơ ƀuh ñu mă bruă ñu, ñu mă bruă kơnơ̆ng ñu pia phối hợp ƀơi huyện xã đôč, ñu mă čang phối hợp ƀơi thôn, lĕ mơ̆ng thôn phối hợp ƀơi ñu pia tơ̆ng kŏ sang tơ̆ng gia đình ñu ƀu mơ̆ ôh, tơlơi anŭn msĕ si ñu ka jing ƀôn sang tơ ka tŭ ư ôh, tơlơi ñu ngă anŭn anai. Ñu mă. Jing ƀôn sang kơ tơ̆ng tơlơi anŭn ñu đo đạc ñu ƀơi hma mơdê anŭn. Tui mơ̆ tơlơi đaŏ, kơ mơ̆ tơlơi đăp năng mơ̆ ih laĭ anŭn. Mơ̆ tơlơi đăp. Ta ƀuh yơh anŭn anai anŭn msĕ si ñu cam kết hăng ƀing ta tač ngao ñu ƀuăn rơ̆ng ñu laĭ anŭn tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, ƀiădah arăng đưa vào danh sách ñu pia CPC. Laih anŭn arăng theo dõi đặc biệt. Ƀiădah càng ngày càng arăng, ƀiădah arăng theo dõi ñu, càng ngày ñu càng ngă sat mơ̆ ƀôn sang adih. Anai hĭn msĕ si tỉnh Gia Lai ñu mă mơ̆t, ñu pơdjai hĭ điện. Msĕ si ƀuôn Khit mơ̆ anŭn, anŏ ñu mơ̆ msĕ si kơ yao anŭn, anŏ hạ thế anŭn. Ñu pơdjai hĭ hạ thế anŭn, ñu nao mŭt ƀôn mă mă yơh. Ƀu huĭ kơ ñu huĭ, ñu huĭ ta quay phim. Tơlơi ñu ngă anŭn ñu msĕ si ñu bắt cóc, msĕ si bắt cóc năm 2023 mơ̆ dih anŭn lúc ñu mlan 7. 9, 10 giờ dih ñu mă, msĕ si ñu mă Nê Duy. Ñu anŭn msĕ si arăng laĭ anŭn ti anŏ Gia Lai dih. Snăn čơ pưh dih. Anŭn tơ ƀuh anŭn kơnuk kơna Yuan anai anŭn ñu duah tơlơi mơneč čang djai đa, ñu čang huĭ đa, huĭ mơ̆ng gih ta lĕ kơ dih mơ̆ pô trŭn nao čang mơ̆ kơ ñu ta bruă Đêga ta dŏ hơdip ñu mơ̆ ổn định laih. Hăng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anŭn ñu huĭ ñu duah tơlơi mơneč čang pơdjai drei, mă tơ mĭ trao kŭn drei. Snăn tơlơi ƀôn sang drei lĕ brơi drei răng, ih mơtăn ta ƀôn sang ih brơi răng. Tơlơi ƀôn sang ih anŭn ih thâo bruă, yam nơ̆ng ta bruă đĕt bruă prŏng, bruă anŭn lĕ mơ̆ng kơ rơkŏ pin ia la ƀôn, mơdah anŭn kơdrăn hma mơdê, lăn klông, phung mă bruă kơnuă ih pô thâo. Thâo yơh. Kâo anŭn mơ̆n, pô ƀôn kâo kơ thâo. Riêng ƀôn Khit Sông Hinh Phú Yên anŭn năng lĕ mơi anŭn msĕ si mŭt mă lah blŏk mă pơ krah dê tui mơ̆. Mơ̆ hmâo hlăm hma mdê lŏ ôh. Đĕt sĕt mrâo anai mơ̆ hmâo hma mdê ôh. Yuan ñu pih bai Yuan lŏn. Anŭn ñu pia anŭn brơi wĕ anăk Đêga drei. Ñu pia lŏn jik bruă ngă hma lăm tơ pơk sang mơ̆ hmâo. Mă lŏn ta mơ̆n, mă khu vực ta mơ̆n brơi ta, lŏk jơ̆ng Yuan mơ̆ hmâo, ñu mơ̆ ƀă Yuan. Ơ lah. Anŭn kâo ƀuh mơ̆ hmâo tơlơi tăm đơ rŏ. Tui si kâo anŭn hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mơ̆n Yuan pia không đội trời chung. Nước sông không phạm nước giếng. Kâo hil biă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn ƀôn sang kâo ñu lĕ anŭn kâo hiăp ča. Ñu ka ƀuh ôh. Lŏn anah čuah ga ta jih. Lu Yuan ñu mơ̆n. Anăk Đêga drei mă bruă công ty arăng pơkĭn brơi mŭt mơ̆n. Hĭn jai anăk čô rơdêh anŭn mơ̆ hmâo lĕ bruă mă. Tơdang ta lĕ anai anăk tơlơi kơnuk kơna Cộng sản anŭn. Kơyâo mơtâo lĕ ia mơi ƀiă dê ia kơyâo mơtâo lĕ. Klâo čô kuar pă čô kuar kơyâo mơ̆ hmâo. Anai jih lĕ mơ̆ hmâo kơyâo mơtâo lĕ ôh. Anŭn ta ngă. Jih kơyâo mơtâo lah. Tơdah kơ ta lăng tih mă lŏn ala dê. Ta mă ƀing ñu ƀơi lăp pla kơyâo mơtâo kơ tih lah. Phak ñu lah. Yơh mơ̆. Kâo mĭn hăn ah. Lĕ čơ̆ sang krăm tơm čơ̆, čơ̆ djŏ čơ̆ sĭ sĭ lŏn čơ̆, mơ̆ ih tih čơ̆ ñu pia čơ̆ mơ̆ čơ̆ dlê ja dê, mơ̆ čơ̆ dlê ja yơh mơ̆. Mơ̆ čơ̆ dlê ja mơ̆. Čơ̆ anŭn. Čŭ, čơ̆ dlê ja. Tơlơi čŭ hă. Mơ̆ čơ̆ čŭ mơ̆n anai. Čơ̆ kor, čơ̆ čueng tơlơi prong mơ̆. Pih ră Yuan prai. Đưm đă ră hloh anai jŏng pah peh jŏng. Mơ̆ đưm đă ră hloh ƀuh kơyâo prong ta mơ̆ yang tơlơi kơyâo. Kơyâo yang mơ̆ yang, năm nut tơlơi yang dŏ mơ̆, ăt kra yang mơ̆. Laih anŭn mơ̆ ê plông ê tret tơlơi mơ̆ yang mơ̆, hă ƀă? Yang tơlơi yang. Laih ƀuh ê jur đĭ anŭn mơ̆ yang mơ̆, tơ mơ̆ rai Yuan trôn anai yơh. Kơyâo prong ih kơ mơ̆ yang, ñu ngă. Kơyâo mơtâo ih ñu mă hĭ anŭn. Ih ƀuh, ƀu mơ̆, ƀu čơ̆, ƀu hyu, ƀu čơ̆, sang reng mơtâo ih. Ih lĕ ƀing lơmông, ƀing anŭn tơlơi yang, yang prong pơkhĭn ñu ngă kơ ƀing anŭn. Kăn kơ mơ̆ reng kơ mơ̆ lĕ anai anŭn. Mơ̆ kăn mơ̆ reng. Tơ mơ̆ rai Yuan anŭn, anăp čreh pĕ, ta thâo hluh ôh. Lĕ Yuan ăt mơ̆ lĕ, Yuan tao mơ̆ lĕ, Yuan thâo lĕ xây dựng mơ̆ lĕ. Anŭn mơ̆ Yuan xây dựng, ta ƀuh pih păng tơlơi Yuan ngă anŭn, ta lĕ anŭn ñu. Ñu tin tưởng Yuan plư. Ta ƀôn sang ta kơ tin mơ̆ đa. Mơ̆ anăp Yuan plư anăk kơ čô ta, hiam mơ̆ Yuan. Yơh lah. Mơ̆ Yuan mơ̆ hiam ôh, Yuan mơ̆ng Hà Nội truh địa phương mơ̆ hiam ôh, ñu jing amĭ, jing ama, jing amai, jing adơi. Ñu jing amĭ mơja ama mơ̆ng rông jai kuat jai, rông jai čat jai. Ñu sĭ sĭ năm nut anŭn, phun đet mơ̆ ñu. Brơi prong ñu kơ ƀă jai, ƀă jai, kơ kông ñu prong ta ñu hruă, năm nut djai, anŭn kơyâo djai, năm nut pơkơdip. Snăn lŏn ta yơh ñu dŏ kơ kông ta. Lŏn ñu. Ñu mơ̆ lŏn sĭ, lŏn mơnia. Ñu mơ̆ lăm hma, lăm dê, mă čŭk, mă hiăk dih, ta ƀu mơ̆. Anŭn anai ih dŏ ta anai anŭn. Ih anŭn tôm nao, ta lă anŭn hiăp nao ƀôn sang ih, tơña bla lă ƀôn sang ih, yăm nơ̆ng ta kơnuk kơna ngă. Ih pô ru ƀôn sang ta, ƀôn sang ta thâo. Yơh lah. Ƀuh. Ƀiădah ñu khĭn hiăp ôh. Ƀiădah mơ̆ luật 331 anai anŭn, ih hiăp anŭn ñu pia anŭn vi phạm dân chủ và nhân quyền anŭn. Ƀu khĭn hiăp ôh. Anŭn ta ƀơi anai anŭn, ta hiăp đĭ. Ƀiădah anŭn ta mơ̆ dưi ngă ôh, ƀiădah pô mơkăn dưi ngă. Ƀiădah ta pơhưn dah jih jang sĭt mơ̆ anŭn. Ƀôn ih ñu ngă sat, čăm ƀing theng kơnua. Tơjuă ngă sat. Mơ̆ ñu arăng pơmơdah đĭ anŭn, ƀôn sang tơ arăng pơjâo gah arăng thâo. Anŭn ta pơhưn dah ƀôn sang thâo. Anŭn phung pham rô anai ƀôn nik nak ñu. Čang brơi ƀôn sang drei mơ̆ tơlơi hơdip, anŭn đa bla anŭn hơdip mơda. Sĭt tơ mơ̆ hơdip mơda, ta lĕ mơ̆ tơlơi hơdip mơda, mơ̆ tơlơi hơdip mơda, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ anak lu, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ čô lu, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ prong. Lŏn ama hma lăm dê, mơ̆ lŏn ama hma dê lĕ ôh, Yuan ñu ƀrư̆ hrơi. Ñu ƀrư̆ ta thu hẹp lŏn ala drei, phung mă bruă kơnuk kơna, đĕk Đêga drei, dŏng Yuan mơ̆. Mơ̆ anŏ tơlơi kơnang ôh. Mơ̆ anŏ kơnang ta. Ƀôn đơ đing ƀôn mơi, ƀôn mơi anai thun 1975 anŭn, năm ih lăm. Yuan koh pơjing ĕk lơbơr anai, mĕt wa. Thun anai. Iâu mă anak, mă anak, sĭt tơ mơ̆ iâu anŭn. Iâu ama, iâu anak, čăp ama, čăp anak, mơji koh lơk lơbơr anŭn. Anŭn thun 75 anŭn. Ta rơngot biă, mơ̆ amĭ ama ta pơdlê, tơlơi mĕt wa ta pơdlê, anŭn koh amĭ ama ta, dŭn ai ta rơngot biă. Djŏ sĭ sĭ anŭn anai ôh. Anŭn anai anai ta mơ̆ anŭn sĭt sĭ lă anŭn mơ̆ anŭn video, mơ̆ mă video điện thoại, anŭn lơ anŭn kơ ta mơ̆ khĭn ta sŏ. Anŭn anŭn mơ̆ mơ̆ phao kơtuang, yơh ƀu mơnah ƀu khĭn ôh. Anŭn pơdlê đăm mơnah gơ̆, kŭp mơnah gơ̆, ƀu khĭn mơ̆, anŭn kŭt lăng. Ƀôn ih lu mơ̆ mă kơnuk kơna pơjing. Lu lah, ƀôn mơi lah. Lu yơh mơi yơh. Ta mĭn ta anai anăk čreh pĕ, ta mơ̆ng đưm đă đah hlâo, mơ̆ tơlơi khăp, thâo čeng, ƀu thâo khĭn lĕ hyu ngă, bruă anai bruă anŭn. Tơ rai anai ta ƀuh anai kơ Yuan ngă anai kơ ta dŏ tơm tiah đĭ. Ñu lĕ ta tuyên truyền anŭn, lĕ ta khủng bố ñu lĕ anŭn, ih mĭn kơ sai ñu lĕ. Khủng bố. Ta kră đah čeng kơ ñu hơi mơ̆ng đưm đă đah hlâo, kơ ta mơ̆ mĭn. Lĕ ta ƀu čeng anŭn, anai ñu tŭ hơl ƀôh hơl ƀiăn. Yua đe ta mluk. Mơi lĕ đe mơi lĕ mluk kơn, ƀing ih lĕ mluk mơ̆ hă. Mluk yơh anai, ta drông mă tŭ mă Yuan dŏ hăng ta, Mi dŏ hăng ta, Prăng dŏ hăng ta, kŏ mjing ta. Čang mâo lŏn čar čang ôh. Anăm rông mă kơnuk kơna cộng sản anai. Boh pơi, boh, anah kơ lah boh mơtơi, boh hơbơi, anah kơ lah boh kơtơr, čem ba ñu. Cuối cùng hơnai anŭn, mơsĕ si arăng laĭ anŭn ñu prŏng mơ̆n laih anŭn ñu lĕ tơjuă ngă sat ta. Hlâo kơ thŭn 75 dih anăk Đêga ta anŭn nao ƀơi dlai ia, ta huĭ mông gu đôč. Huĭ lhung anah lĕ kơbao dlai, huĭ lơmô dlai đôč. Huĭ lĕ hŭt lơmông đôč. Mă hrơi anai anŭn ta huĭ kơnuk kơna yơh anai. Anai ñu tơ luật anai, ñu trŭn luật anai, anai dêh anŭn đĭ dêh lĕ đĭ dêh phạt từ 8 triệu cho đến 30 triệu, có khi thu mă dêh. Ơ ƀuh mơ̆, ñu ngă. Ñu riêng ñu ngă kơ Đêga, wơ̆t Yuan ñu pô ñu ngă mơ̆. Ñu ngă tơ ñu pô tơ̆ng kơ Yuan ñu. Jrai ta ñu mă hlâo yơh. Čăm ñu đĭ kơ thŭng anŭn, dêh anŭn, dêh anŭn, wăt dêh, xe đỏ tui ñu, Jrai ta đĭ mơ̆ ta. Yuan lĕ công ông chọ cha, thậm chí ƀing ñu mơ̆ ñu ngă tui mơ̆n đa. Ñu kĭn mơ̆, ñu mơ̆ lui mơ̆n sĕ si ñu tơjuă. Yua dah đảng cộng sản Việt Nam tơdah ñu ƀu tơjuă, ƀu ñu ngă sat ôh, ƀu hối lộ tham ô tham nhũng ôh, ñu ƀu djơ̆ kơ đảng cộng sản ôh, đảng cộng sản ñu phải tham ô, tham nhũng, tơjuă ngă sat anăk Đêga drei, ñu huĭ anăk Đêga drei. Sa ai rơmbit, mă ƀĭt lŏn ala anŭn ñu huĭ, ñu duah tơlơi mơneč pim djai.